Kanta ka. Amin makori lugod pagbata. Kita mama dito mama. Bitawagin mo kasi. Kenzo. Hi. Natural lang yun kasi bata siya eh. Tawagin mo. Kenzo. Hello. Huwag ka malikot, Toy. Hello. Kenzo. Kenzo. Hello. Hello po. Hello. Hello. Hello po. Huwag na malikot, Kim. Kenzo. Hello. Hello, Kenzo. Hello. One side lang. Ayun pa, one side lang. Hello. Oo. Ay. Hello. Plastic mo. Mamaya na lang, Be. Mamaya na, Be. Mamaya na ako daw. Sorry. Oo naman. Jambi, tawagin mo sa Jambi para lumin mo dyan. Kenzo, ito. Dito ka. Hello. Hello, Kenzo. Hello. Kenzo. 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 Hi. Kenzo. Hello. Kenzo. Kenzo. Hello. Hello. Wag mo na tawagin na siya. Lagyan mo yung libagyan mo ng plastic si Rika. Ala. Kakalbuhin mo na lang siya, tita. Hindi may iiwan na buhok. Pangit pagkalbo. Dalawang nagbibideo. Hello. Hello. Morning. Bata kasi. Kinsa. Kinsa. Ayan na. Uy, ang cute skin ko. Oo nga eh. Hindi pala siya malikot eh. Sabi na yung buhok ko. Kenzo. Kenzo.